Leago le planete e kgolo haholo. Ho mora wa ka, hopola ka mehla hore pelo ya hao ke yona e etsang hore o be seo o leng sona. Ha Leago le Stella ba ntse ba etela tsamaiso ya letsatsi e haufi, ba kgahlwa ke planete tse benyang di ntse di potoloha ka kgotso mabothong a tsona. Ka tshohanyetso, morithi o moholo wa ba aparetsa, o tibile ho kwalang mabone a dinaledi. Leago, sheba, ke eng seo? Ke se seholo haholo. Ka pela bona, ho ne ho le planete e kgolo haholo, ho e neng e bonahala e phahametse sephakephake sohle. Bokahodimo ba yona bo ne bo phatsima ka maru a kgase a benyang, mme lentswe la yona le dumana jwalo ka maru a sefako. Ke mang ya ka atamelang nna? Ke planete e kgolo ka ho fetisisa, le e ntle ka ho fetisisa tsamaisong ena ya dinaledi. Tse ding tsohle di a fokola ha di bapiswa le boholo le matla a ka. Jo, e kgolo ebile e a tshosa hanyane. Dumela planete e kgolo. Ka nnete o boholo bo tshabehang, empa hopola hore ho ba moholo ha ho bolele hore o bohlokwa ka ho fetisisa. Oho, mme ke eng se etsang hore wena, moshanyana o monyanyane, mme ke eng se etsang hore wena, moshanyana e monyanyane, o tsebe hore na ho bohlokwa ke eng? Leago o ile a bososela ka mofuthu, a sa tshwenyeha ke lentswe le dumang la planete. A kenya letsoho ka mokotleng wa hae, a ntsha peo e nyane haholo, ho e neng e batla e sa bonahale. O bona se? Ke peo e nyane haholo, e sa bonahaleng, empa ha e jalwa ebile e hlokomelwa, e hola ho ba sefate se seholo ka ho fetisisa, se matla haholo lefatsheng. Modimo hangata o sebedisa dintho tse nyane ho etsa mosebetsi e kgolo. Ke peo fela, e ka bapiswa jwang le boholo ba ka? Ke moholo, nka thiba mabone a dinaledi ebile ke monye dinaledi tse nyane kganya ka matla a ka. Ka nnete boholo ke bona bo balang haholo. O nahana jwalo? A re nahane ka ntho e nyane ho wena. Planete ya lefatshe mohlomong? E nyane haholo ha e bapisa le wena, empa e tletse dintho tse tsotehang. Batho, diphoofolo, mawatle a maholo le meruo. Bohlokwa ba one ha bo etswe ke boholo ba ona, empa o etswa morerong wa ona. Planete e kgolo e ile ya ema, bokahodimo ba yona ba fifala hanyane ha e ntse e nahanisisa ka mantswe a Leago. O re le dintho tse nyane di ka ba tsa bohlokwa ha fela di na le morero. Ho jwalo, mahlong a Modimo ha ho mabapi le boholo kapa matla a rona, empa ke tse pelong ya rona le ka moo re phethang morero wa rona. O ka ba moholo, empa ha o sa sebedise boholo boo bakeng sa ho etsa hantle, eba bohlokwa ba ho ba moholo ke bofe? Ha ke so e nahane ka tsela eo. Mohlomong ke nako ya hore ke tlohele ho shebana fela le ho ba moholo,
mme ke qale ho nahana ka seo nka se etsang ho thusa sephakaphaka. Lesedi la planete e kgolo le ile la fokotseha, la fetoha mmala o bonolo o kganyang wa kgauta. Leago le Stella ba ile ba bososela, ba tseba hore ba entse phapang. Hopola, boholo ha bo re qolle. Ke seo re se etsang ka seo re se fileng se re etsang bohlokwa. Ha ba kgutlela lesedi, Leago o ile a sheba dinaledi mme a rapela ka lenyetla. Modimo ya ratehang, ke a leboha hore o re ruta hore bohlokwa ba rona bo morerong wa rona, e seng ponahalong ya rona. Re thuse ka mehla ho sebedisa tseo o re fileng tsona bakeng sa ho etsa molemo. Modimo o sheba se pelong ya rona, e seng boholo kapa matla a rona. Morero wa rona ke ona o re etsang re le bohlokwa haholo.